Mi-out pou al ziska mi-septam, oktob. 2 mwa, efektivman, 2 mwa, mo dir li 3 mwa. Me nou ti fer li de fwa, nou pou repet li set ane si. E kom mo finn dir taler la, ki nou pe panse ki nou bizin elarzi osi. Kom kamarad Pandi dir, ok? Deziem rekolt, deziem are, li rann plis boukou, rannman pli boukou ki premie are la. Me selman nou bizin kontigne fer bann sensitization, pou explik bann piblik, piblik sirtou, e osi bann peser. Vwala, li normal ki ninport ki peser li ete, ki li pou gagn, li anvi gagn ti larzan kan pe fer are de lapes lorid. Me sa li or de kestion. Parey komandan Rodrig, nou osi nou dakor ki nou pa pou kapav donn dimoun larzan, li pa kapav pran pwason, parski dan Moris ek Rodrig ena diferans. Dan Rodrig, nou ena bann pesez de orid, bann pikez orid. Dan Moris, nou pa ena bann ras ki, bann peser ki al zis lapes orid. Zot pe lapes, zot peser, kan zot gagn enn orid, natirelman, zot pou trape. Li koumsa. E nou lamer, nou delo, nou pa ena osi otan de orid ki Rodrig ena. Rodrig, li enn zafer permanan e osi enn gran kantite, hein. Me isi osi, nou trouve ki depi trwa fwa nou fer are fermtir de orid, lapes orid, nou trouve enn progre formidab. Ok? Avan, nou ti pe arete lor 25 tonn, apre sa, li ogmante, 27, 29, 39, li ogmante. Sa li interesan ki, avek are de lapes orid, rannman li pli favorab. Savedir nou pou al dan mem longer donn, me li posib, kouma mo pe dir, ki Rodrig pe fer li a de repriz, ok? E sa bann peser finn dir mwa, bann veteran peser finn dir mwa ki orid la, li pou grosi pli boukou apre, kan zot aret, zot rekoumans lapes orid. E alor, nou konfirme par kamarad Pandi, li vre sa, me nou bizin fer enn lot, enn sensitization program avek le peser orid, peser mem an zeneral, pa neseserman orid, e nou gete kouma nou kapav met li an plas. Me selman,